السلام عليكم. وعليكم السلام. Абу Бакар, Деле доӀа дар хьастадалар цкъа а тӀаьхьа дацара. Иштта вай веллачу вешин доӀа дан лаьа. Алхьамдулиллах. Фатихьа. Дала гечдойла, Дала декъал войла. Вай вешех, вай дӀа мел баханчех, тӀедахана ца доцу вайх Дала къинхетам бойла. Амин. Абу Бакар-хьаьжа, хьан цӀарах боху вай, аса къурбалахь тхаьш деана некъ хьахор бу-кх оха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Дала Шен Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم, аьлла. Дела кхайкхина-кх вайга Шен Къуръан чохь, Жабраил-малик доссийна вай сийлахь хилла волуш волчу элчанна тӀе даийтина цо, баккъалла а, ша цхьаъ варехь шу вежарий ду шуна. Шу вежарий хилча, шуна юккъе доьжна долуш долчу хӀуманна шу вовшашна юккъехь маслаӀат деш хила, дехар деш хила, дехча луш хила. فاتقوا الله, Делах кхерийла шу, لعلكم ترحمون, Дала къинхетам бан герга ду бохуш долуш долчу Къуръан аят тӀехьа хӀиттина, тахана шун юхье даьхкина тхо, Абу Бакар. Вайна ма-хаъара, хӀара хӀума доьжна дуккха хан ю, зама ю. Хьо юккъе дуккха нах лелла, дика нах лелла делахь, шен зама йоцуш хӀумма доцу дела, Дала шен цхьана заманчу хьежош латтийна, Дала вайх бина болуш болчу къинхетамна иштта таханлерчу дийнахь шу юхье даьхкина тхо. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, зуьррият да а вина, Дала пайхамар а вина ваийтина волуш волу Адам-пайхамар ялсамани чохь неӀматаш эца хьайна, хӀокху чохь ваха хьайна, хӀокху чохь даим хилар ду хьуна аьлла, Дала ялсамани чу вигна волуш волу Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала ма де бохуш долуш долу хӀума цкъа цуьнгара далар бахьана долуш, Делан омра цо дохор бахьана долуш, Делан кхел лелар бахьана долуш, Дала ялсамани чуьра араваьккхина. Адам-пайхамар ялсамани чуьра араваьккхича, Дела вицвелла, Дела гӀопал хилла, Делан кхел ца хилла лелла болх бац иза. Дерриге вайна масаллина, Адам-пайхамар велхийна-кх Дала. Дукхах болчу Ӏелам наха 100 шарахь аьлла, 300 шарахь аьлларш бу. Адам-пайхамар велхийна-кх Дала оцу ша ма де бохуш долуш долчу хӀуманна и тӀекховдар бахьана долуш. Муха вилхира аьлча: «ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين», бохуш вилхира. «ربنا», хӀай тхан Дела, «ظلمنا», оха зулам дина бу аьлла-кх цо. И зулам динарг шегара доьжнехь, шен зуьррият дерриге а чулоцуш тахана вайна хаийтархьама. «أنفسنا», тхешан догӀмашна зулам дина-кх оха. وإن لم تغفر لنا, ахь геч ца дахь, وترحمنا, ахь къинхетам ца бахь, لنكونن من الظالمين. ТӀаккха тхо дакъаза девллачарах хир ду-кх бохуш, Адам-пайхамар 600 шарахь вилхира боху. Адам-пайхамар велхарна, цуьнан бӀаьргех охьадеана долуш долчу хин гонда тӀе даийна къух даьлла, Адам-пайхамар дӀахьулвина хилла. Оццул чӀогӀа вилхира боху Адам-пайхамар шегара даьлла долуш долчу къин. Иштта и Адам-пайхамар велхарх терра, хӀара хилла долуш долчу хӀуманна, хӀокху наха шайгара даьлла долуш долчу хӀуманна юьхьӀаьржа долуш, дохко а девлла долуш, шайн ворта шу коги кӀел йиллина долуш, и Адам-пайхамар велхарх терра Деле, иштта хьастаделла тахана шуьга дехаре даьхкина ду. Делан дуьхьа, Делан элчана дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн дин кхайкхош, дин цӀандеш, дин хаздеш баьхкина хилла болуш болчу Делан гергарчу эвлаяийн дуьхьа. Зулам ма дахьара, машаре дахахьара, ламазе гӀахьара, мархе дагӀахьара, Ӏилма Ӏамадахьара, Къуръан Ӏамадахьара бохуш, вайга кхайкхам беш, вайн къомана сагатдеш, хӀара белхаш берриге вовшах бетташ волчу вай паччахьа дуьхьа, хӀокху тӀебаьхкина болуш болчу мискачу нехан дуьхьа, и цӀий гечдахьара, къинтӀера довлахьара, маслахьат лахьара аьлла, шун юьхье даьхкина-кх тхо, Абу-Бакар, сан къамел чекхдела. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله وأصحابه أجمعين. Ансар, Ӏабдуллахь, вежарий, дерриге шу марша догӀийла. Веза а, сийлахь волчу Дала окху дикачу балхана, окху маслахьатана вай вовшахкхетар АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла. Ансар, кхуза бух болуш болу тхуна вежарш, тхуна верарш, окху балхана вистхила а, аша тӀедеана долуш долчу дехарийн шуна дуьхьал жоп дала а, со векалвина хьалхатеттина хиларе терра, юкъе вистхуьлу со. Ахь хьайн къамелехь ма-аллара, яра гӀуллакх доьжна, яра Ӏоттаделла бакъдолуш еха зама а ю. ХӀора а хӀума шен заман чохь бен вайна ма-хааре нислуш дац иза. Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь йина йолуш йолу чӀагӀо, бусулба нахе бина болуш болу кхайкхам: «فأصلحوا بين أخويكم», шайн вежараллин юкъ АллахӀ Дала тое бохуш доллера, Делан дуьхьа долуш долу хӀума, цул лакхара хӀума дан а дац. Яра кхелхина волуш волу вай ваша Апти, Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла иза. Кхунна вежарш, кхунна гергара нах, кхунна цӀийна болчу наха, окху Апти йижарш, окху шен Апти доьзало, кхергахь долуш долу собар, кхеран ийман, кхеран гӀиллакх, кхеран оьздангалла. Вай окху балхана юкъе, Ансар, вай цхьаьна долуш, Ӏабдулла, вай цхьаьна доцуш, хӀокху чӀиран хьокъехь вай къамел дан долийчхьана, цхьана дийнахь хьо юкъе гӀиллакхах боьлху дош аьлла дац кхара. Шайна тӀевеана волуш волу стагана, яра гӀуллакх хьахо шайга неӀарга веана волу цхьана стагаца гӀиллакхах ца бухуш, оьздангаллех ца бухуш, вай цхьаьна а долуш оцу балхера вай дӀасакъаьстичу хенахь, вай дехаре даьхкина долушехь, шаьш хӀокху балхана бехке а хеташ, оццул вайца гӀиллакх лели кхара. Оцу веза а, сийлахь волчу Дала хӀинца санна хаза хилла долуш долу ийман, собар даим лойла кхарна а, массарна а. Кхара лелийна долу гӀиллакх, кхеран оьздангалло, валлахӀи, вайга тамаш ма байта. АллахӀ Дала йоккха хилла йолуш йолу ял лойла кхарна. Ансар, аша тӀедеана долуш долу дехар, яра Ӏоттаделла долуш долу гӀуллакх, яра доккха дуйла а хаьа вайна. Яра дегнашна хаза нехан санна доккха а, деза а долуш гӀуллакх дара хӀара. Бакъ ду, Делан дуьхьа долуш долу хӀума хьалха даьккхи кхара. Бусалба нехан юьхь яра хьалха даьккхи кхара. Вай кхолла а кхоьллина кхиош кхобуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа. Дала дерриге а дуьне Ӏалам шен дуьхьа а кхоьллина ваийтина волуш волу Делан элчанна а дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна юкъахь дин хьоьхуш баьхкина болуш болу Делан гергара баккхийчу авлияийн дуьхьа. Яра санна долу хӀума юккъе деача, маслаӀат де, динехь нисло, дикачу балхехь совдовла бохуш, вайга кхайкхам беш волчу вай паччахьа а дуьхьа. Шу бусалбанех юьхь йина, шу лерам бина. Оцу балхан, оцу чӀира хьокъехь бехке хилла волуш волу и вай ваша, тахана тховса дийна Делан дуьхьа, оцу чӀирах хьалхавити шаьш, и маьрша а вити шаьш. Оцу веза а сийлахь волчу Дала йоккха хила ял лойла кхана, Ансар. ВаллахӀи, кхеран дикалла, кхеран кӀеда-мерза хилар, шайгахь хьекъал долу дера, шайгахь оьздангалла йолу дера, ийманаца чекхбойла хӀорш. Дала диканца бекхам бойла вежаршна, йижаршна, оцу кхелхинчун доьзална, кхеран цӀийнан охӀлунна, цхьана дийнахь вайна гӀиллакхах боьхна дуьхьал дош ца олуш, Делан дуьхьа маслаӀате баьхки хӀорш. Дала ял лойла, хьадахкина шуна а Дела реза хуьлда, веза а сийлахь волчу Дала тӀейогӀуш йолчу замангахь яра санна йолчу метте вовшах ма деттийла вай. Абу-Бакар, иштта юкъахь хи долуш долу хӀума, Делан дуьхьа бохуш долу хӀума дерриге а оцу тӀехь чӀагӀбелла, совцан а севцаш, Делан дуьхьа бохуш долуш долу хӀума хӀокхара, тӀаккха оцу тӀехь хӀорш севцаш хилар бахьана долуш кхин хӀуманаш ца хьехадо вай. Дала шен Къуръан чохь боху: «Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва жазау саййиатин саййиатун мислуха», боху. «Ва ма Аллах», аьлла Дала Къуръан чохь. ХӀара хӀума шайн цӀа дан йиш йоллушехь, петташ санна нах бу хӀокхеран, тӀаккха кегий нах бу, шоттамаш санна чехке болуш, каде болуш. И доллушехь шайн баккхийчаьрга ла а доьгӀна, оцу шайн баккхийчарна тӀехьа а севцаш, тӀаккха ладуьйгӀи хӀокхара, ахь ма-баххара шайн оьздангаллица. Дала Къуръан чохь шайна дина долуш долчу буьйхучу хӀуманна дуьхьал аша бекхам беш диш долу хӀума а буьйха ду аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Аша бекхам беш и диш делахь а буьйха ду аьлла Дала Къуръан чохь. «Ва ман Ӏафа ва аслахьа фа ажруху». Оцу хӀуманна Делан дуьхьа гечдина, къинтӀера а бевлла, и маслаӀат диш болуш болчу нахана ял шегахь ю боху Дала. Мархина, ламазанна, сагӀина еллачу хӀуманна Дала ял билгалйоккхуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ял билгалйоккхуш, хьадисашкахь, хӀара Делан дуьхьа цӀий дитина болуш болчу нахана «Фа ажруху Ӏалаллах», аьлла Дала, оцу тӀехь дитина-кх, оцунна ял йоккха хиларна, вай хьекъал тӀекхуьур доцу дела, оццул йоккха ял йолуш болх баьккхи шайна. Веза хила волчу Дала дуьне а, эхарт а декъал дойла, и вай ваша Дала декъал войла. Шуна воккха Дела реза хила. Ахь ма-баххара, Абу-Бакар, вай хӀокху тӀе массаза догӀу. ХӀокху наха вайца гӀиллакх лелош, оьздангаллица иштта вайна, тӀаккха дог ца човхош, тӀаккха бӀаьрг ца белхош, иштта вай хаза мерза хьосте, делахь юха а даьхкина дикъ буьтуш бен, хӀокхаьргара цкъа а ара ца девлла вай, оццул оьзданг нах бу хӀорш, Дала шайн оьздангаллех ма бохабойла хӀорш. ХӀинца вайна ма-хаъара, Палестинехь, тӀаккха дӀабоьдуш тӀом бу вайна ма-хаъара, вай бусалба вежарий бу бойуш. Украине бахана оцу буьйхалле дуьхьал лаьтташ вай бусалба вежарий бу. ТӀаккха цомгар балехь берш, жинийн шайтӀанийн балехь берш, вай паччахь, вай къам Деле доьхуш. Иштта аша цхьамма доӀа де, тӀаккха вай иштта вай Ӏадатехь хиллачу барамехь, иштта и нах хьалха волчу чекхбаьхна, тхо юхадоьрзур ду, Абу-Бакар. Ансар, Дела реза хуьлда шуна. Вай доӀа далле, цхьа ши-кхо дош аса тӀетухур дара ас. Вежарий, яра дирзина долуш долу гӀуллакх, яра чӀир хьокъехь дерг. ХӀокху Ансар шен къамелехь ма-аллара, хӀокху цӀийнан охӀлун, хӀокху Апти гергара нах, вежарий а болуш, вешин бераш долуш, шен доьзалхо а волуш, гергара нах а болуш, яра берриге нах хӀара санна йолчу метте юкъахьийзаш болчу нехан лерам бина, ларам бина, Делан дуьхьа долуш долу хӀума, массо а хӀума шайн кога кӀела а диллина, кхара Делан дуьхьа яр дерзийтина ду шуна. Къаьсттина кегийчу нахе, яр хӀума юкъе диллинчу метте, яр хьехочу метте, вайна бухалахь болчарна, тӀебаьхкинчарна массарна дӀахаийта боху вай. Яр гӀуллакх окху наха Делан дуьхьа дерзийтина ду шуна, вай доьрзийтийлара. Окху наха Делан дуьхьа гечдина яр дерзийтина ду шуна, вай доьрзийтийлара. Кху юкъе ца оьшуш долу къамел хӀинцачул тӀаьхьа дан догӀуш дац шуна вай цхьаммо. Бухалара вовшахкхеттачарна, тӀебаьхкинчарна Дала йоккха хила йолуш йолу ял лойла. Ансар доӀа, иштта ахь дахь, Ӏабдуллахь дахь, аша дича бакъахь хила. Амин. فاتحة. Абу-Бакар. Воккха Дела реза хуьлда шуна, Дала диканца бекхам бойла шуна. Амин. Шу хаза гӀиллакхаш долчу гӀиллакхаца Дала ялсамани дигийла вай дерриге. ТӀаккха доккха гӀиллакх хӀоттий аша. ТӀаккха доккха масал гайти аша. ТӀаккха Дала хӀокхул тӀехьа йогӀуш йолчу заман чохь оцу агӀор, вукху агӀор Дала хӀо балхах вай лардойла. Амин. Дала, веза хила волчу Дала вай паччахь, вай къам Дала маьрша дахадойла. Амин. Вайна тӀемаш хилла, вайна халонаш гайна, тӀаккха вай дайша баланаш а Ӏийшина, тӀаккха вовшех латар, вон лелар, хьашт доцу хӀума лелор, дерриге Ӏадда а дитина, деллахь, хьалха ваьллачуьнга ла а дугӀуш, тӀехьа волчо, тӀаккха зиминг ларвеш, воккхачунах гӀиллакх лелош, воккхачо зимачунах къа а хеташ, иштта Дала мукъалахь, Дала маьрша дахадойла вай. ХӀинца шу пурбанца иштта юхаберзуьйтур бу вай, тӀаккха оха шуна цхьаболчара зерат дийр ду шу пурбанца. Мегар дуй? Мегар ду, Ансар, алхьам олуш, дӀаберзийта. الحمد لله. Дела реза хуьлда вайна, Дала ял лойла, Дала шен дуьхьа дойла.